Indo-Bengal ni ari gana o Bangladesh hakotor kaisa wat swnamna naimano kebengwi tabuk khorang tisakha haste Unakoti hangkorni Congress bodol. 25 January salmario bodolni bwkhaktwi kainwi sanmungno twiwi kotor himbotok khlaijaknai. A kainwi sanmungrok wngkha Bharat Bangladesh ni ari o Bangladesh haphang wat swnamnani naimano mwthaknani nangnai tei Koilasohorni Mono twisano batni bo dakti khe kaham khlainani nangnai. O kainwi sanmungno twiwino phainai 25 January salmario kotor himbotok tei lahar kasulainai. 25 January salmario 9 AM o Koilasohor Airport bwskango Koilasohor Kumarghat ni lamao kasunai Unakoti hangkor Congress bodol song. Swrangsalo Congress Bhavan o kaisa kokthum panda khlaiwi o kokrokno sakha Congress ni MLA Birojit Singha. সমস্ত অংশের মানুষ খবর পেয়ে সবাই দেখছে যে সরকারের উদাসীনতার জন্য মানুষ খুবই উদ্বেগ প্রকাশ করছে। অ্যানাউন্স না করে বা বাঁধ নির্মাণের কাজ যদি না হয়, তাহলে আমরা তো বসে থাকতে পারি না। এবং আমরা কংগ্রেস পার্টির থেকে, আমরা জেলা কংগ্রেস থেকে আমরা আন্দোলন করব এবং আগামী 25 তারিখে টিলা বাজারে আমরা কয়েক হাজার লোক জমায়েত হয়ে বাংলাদেশের বর্ডারে অভিযান করব, লং মার্চ। এই প্রতিবাদে আমরা ঠিক করেছি 25 তারিখে বেলা 12টার সময় আমরা টিলা বাজার থেকে রওনা দেব, 9টার সময়। এবং 9টার সময় পাইথরবাজার এয়ারপোর্টের ওইখানে ত্রিমুখী মধ্যে আমরা অবরোধ করব 1 ঘন্টা। এর মূল কারণটা কি? মূল কারণ হলো ইমিডিয়েটলি বাঁধগুলা মেরামত করা, ইমিডিয়েটলি যুদ্ধকালীন ভিত্তিতে পক্ষকালের মধ্যে। এবং বাংলাদেশের যে ব্যাপারটা, এটা কেন্দ্র সরকার হস্তক্ষেপ তাড়াতাড়ি করা উচিত, নাহলে তারা বাঁধটা, কাজটা বন্ধ করানো উচিত। Khorchate kwlaibo haste Bidhan Sabha ni adhiveshon wngmani jorao hasteo nangkukmani kokchaprokno khorsamani bagwi MLA Birojit Singhano hambai yapharkha Montri Sudhangshu Das. O mamlano twiwi Home Minister Amit Shah bai kok salainai hwnwi a jorao kok rimani Montri okra Doctor Manik Saha. Bureau Report, Kokkhorang.